féidir le é colanis. Níle tastal bhaid a colla agus tuile colla. Ie. Tá sé cear go leir ná bí imníoch faoi. Má dara? Bradam sa bheith imachtanis. Gur míle maithagad a sochta goid carach. Iad an í a háróg an de cúnamh. Fáilte ród. Sure bhí mé seo a bheith. Sinead, ní higann cén fá go bhfuil sé bhfuil macht ar amach inniuh. Feic stomsa go bhfuil sé rá lag. Nach bhfuil sé rá hín fós. No, sin an gnás le daoine óga. Tá nuirt sin stigma buint le tinnas intana nach málinn iad a chuinál róada. Tinnas intana? Níl sé I mhélinn is, ach bhulan go leróch sé le den éigen amachchan seo. Oh, Mac. Ceir do thugart é seo I gceanna bhhaach. Rá tú chomí honna sin. Dara. Bhí méid smuoine bhar an ihe ar a gothú. Bhí mé héanas le bháthar chós asta. Thó brodú lasad. Dúirt mé léhi. Go dúr an aragaid. Jaall mé dí. Nach bhfuil is at. Dat al loch rud ar begaid. Mag. Mag. Listen to me. Ceir be hallar ar a bhac. Cén fáin neanna tú é? Fua. Rán ag chulagan ar... Wel, I dial tú. Dúirt tú. Wel, Bit sorry. Gur míle mágad a socht nacht le mar réidir Johan. Nee, ní éitin hu ágal hééis an scan nu fór tú. God, ní chod lís néil ar éon os tam fósig sé. Ali, sílam gur ceartid fang sa bhaile an scoil aniu. Oh, no way. Fanny mi sin éanach leat. Look, Sean Barlam dal istachas mo chud dibri dhéanamh. Ní dhéana sa éanod mé cheart so níl éanod le ceilte gom. Well, nílam cínse go bheith cín chuid eile a ras an rún ar an gaiis sin é. Sorry. Look, Beidir go bardid cinál amach as an laimna. Go dtí go bhfuil si seo socraí. Hello. Sinead. Tá sé carcalúr. Oh, buchas lédí. Yeah, gur mágad. Right, mar sin tá me carcalúrs tá sé techt amach luúh so tám sé dul isteach ar scoil. Tú cínte faoin gine sin. Yeah, agus tám cinnte gan éon tóig banistíocht na scoililm chomá. Suas leat héana atá sé. Tá mé díarach ar an bhealach ar eis go dtí an ospidéal. Ach, I mé gur a lát le den éigen. Och, siúrailte. Níl sé seo éascart. Jo mé an os a sús an ospidéal sin ar ina híthe. Rita na hiigem cén fá dhéanach sé le héad a rod. Cead a bhíoh dul ar aigen na cheann. Is cén fáin ar thuair sé le mé. I rá mé an sin dó. Sin é. Ná bhíoh a crúir tain. Is cén fáineach I sé isteach tí gealaí. Tá trúhúr gom dí. Sálaigh páiste á le warmh sínta ar an úrlára de ha chéin. Buchas le dí a gorá Sinead an. Well, ar a laid, tháinig sé slán. Well, bhí sé catin sin ar an nálar. Bhí pils choláit. Cheers. Si leit sin crack at réanos. No, jilted.
Nor a férig le Ali. No way. Yes, way. Spéit le ceiste chuir a runne bevíán. Cu ceiste Seán. Tá sé go sinna scéalagus níos mú. Sean ar an seanaíoneach le Ali. Seans mánach mar sé stúne fiú. Anyway, mhuaim se. Bhí férig Ali le meic. Nugus í gneor an Seán pléad ístar ó tas a hain. In sin, bhris Ali sus le meic. And Bob's your uncle. Chur meic love nó was hain. Well, Kate, right, you the alley in a dark horse, no one. Ní hor tá mar sinna bhí miscail agus go. Mes den jaar an Ali had mar seoí a bhana. Beidir go binna fádag sin Astral. Serial child molester. Oh, I love it. Dúna sé seo chláirí tá tása. Ach meid, chu rinne beile. Cheamis go sé gona féin bhaí nach sástan hain. Ach níos nach chuoine méid táhad cinn éisteach fé. Ja, Mark an dochter Lali. Bed nach chwaarach se chodibe. Oh, stop, ní má bheith cuimne rudí mar sin. Ja, cuime. I mean, báshag an glóradí ina nó ecal. I mean, chuir gás nach wacht an Grand Canyon riamh nó parachute champion nó columns fiú. Ceirt? Cuimne, an chuir múh achan. Liam, ceirt go ddíireach tá tú rá? Well, tá sad. Misir, tusa. Well, o'n Jerry. Sorry, fydd y cnwystechari. Ach, na chwlt ys na'n tref siasling na pertrol pompsiwn i mw. O, na chwlt se uosach Marial ar ledog sy'n credu. No, mi sy'n ta troi mych rhi am byn sergeant bocht. A chan o fi ni o ledog sy'n o hornig sy'n gyda'i bros na rôn. Rhys! Experiment at on. Wel, ni ag mach môr yn sîmig Seamus on? Seamus yn credu'r bocht. Be chan neam yn eg Seamus. Tisach Seamus sy'n ei cisio gati gan crac yn y fywantyn. Ach ystes ar o darw fer. Gwra mil yma had. Dyma chi. Slán. O, Diabo. Liam, ceapan go bini yn argwant ys ama di dar chwlwm hyd iaf. Ní nos yn dal laid am sa laf o chwr mwas hain. Ja, níl san. Níl ainach sial begar síltio. Cuine ar i bhain. So, ja, gur hátead? Chéal tú rih híle nach rach rudháin ar eintin na bhar. Oh, well, go cum leis na bei soccer tá dainte go an sin bhirní. Oh, well, ní hanna na ligiad. Tá cáithan níos más an hadeile. Oh, Lilia. It's gotta be seo emotional crutch. Tá go tríanna chu bhíantaí arm. And my sugar levels are hanging Suez. She's on a case. Right, well, look, I'm tired. I'm going to be down with my head so much. Come on. Hi, good morning. Cheers. Idir Seamus beáil san áitse. Hey, ní mis gur leint a ráid leis a ggóra se. Liam, tá tíontar se go siarchaint fi hnééis. Ceapan Vanessa go bhfuil me sem ónseach siúla amach le ríist, agus mé héna ceapan níos go méid gola cheartaice. Right. Yeah. Can I call you back later? Okay. Bye-bye. Hi, Katrina, bhfuil Seán timpeall. Oh, hi, Sheila. Listen, bhí sa lorach Seán, bhfuil sin sa? Snáf agus dóithí. Yen! Cuarta! Ali. All right. Look at my jamak lai roon air. Tom, I'm like a close as Sonics and all sure. So for me, she's down while in the skulls and Austral. Ach, nuke should more on Coonaghan. He should go room. Well, since go the cousins a ceart pe bhaidachas. Hi, Risha. Gaia. Hol tussen skill feedback. Oh, tá sé úfasach an lead bocht. Níl is a géan na bóceart an anmh. Tá mar álib, níl tó geall clunne éasca. Well, mhuaim se tá wadní smúgal I rein seán mar heappa. Gepa? Yeah, fi me seán na réid se gluachach anam Ellie, ríisteach sa ríistelle. Sílim hen gra féach up. Céirt? Yeah, Bernie, tá a gúnaí seo sa siúpaneach le meic. Rúgta sa tada fao dara. Well, inis ó lúta bhí sais argan sa hinla cínta go teachtan se caiite. Really? Ja, chula me glór taran agus glóra, agus tamnaí sin rimeic amach a doras, s bhí se caoine. Stoi go benar an revisisiad suas. Cé cheappacha, sinna le go tarlóas me chean.
Well, níor cheat mé riamh go dárlach leidir sin ras na rún. Mún teir scoile I bris an tros speisialta idir héna go scoláire. Tá sé dochreite agus dóhhaite. Ní as súla reaction mar sin. Tá gom ná réití héna agus Katrina Rob ar bhíar ach síle cad ní héige me. Look, no back, Lee. She's got a bean her bonnet about nothing. Nadidir fé sin. Stólan go dtína náras fum hana hen ganna in chúis. Bhí sin éidir a bhóníos nó agus bhí si anad sa éigen gur láir sílam. Dearing go she tear shock agus sin é. Tá aglarúm go dtína casamach chuine. Cartín se chum mór me go gapach éana gan éana miúsáid a bhaintas má fós. Oh, look, Ali, tá golóir taithí agam tar ros na rúm, le tuiscin go gradí daoine cibé rud a eile stóibh. Agus the juicier the better tá mar á leat. Look, sí an go ceart cúpla lá thógáil sa bheith, Ceir faoi go leis go cíirí, go dtí go méid gacrad sucrí síos, ní bheith annach 7-day wonder. Seo ní féadla mé sin íanamh. Bheith an chumar na scilgarás ciontach ar slí éigent. No, cá meh nacht. Ó, éirim go donna faoi, Jack. Bhí ebre samtin ar a chunig me caint go rún éan se a gafe, agus ní rúb me tabla éana faoi. Tá sé dachar a chréid an Sraith. Ali agus Mac. Agus an sin, na a dinne spurnig an faoin treide bhí. Bhí sam an sin gon doutar be go rud a cín teiste a siúl. Ó, cefan a rúcha leis a sergeant a réide. Beidir go meach se an meic bachta stoppa. Agus cean bhá dhéanach se. Ní léon chrochún an sanas, ní léon féidir agad fós. Agus réon chuí réite, tá buch láráid is nach chuin. Cuirann sé olcarm go bhéiteach múnteir ar be. Is cumlam cé hain, páiste bhela mar sin. Déitach éanana, fiú Jason a bheith sínt ar a réim cosú le me. Ráite, tó go buga. Tá mis sé cheappa gur cheartta I dhíbarte a scoil láideach. Snach ceapan do gúilte sin beag an íon thar fór. Ach fechan da... Brianna, tá agam go Jason at lecha grinds lehí, ach ní léon chrochúna sagad, ní lán ach túdamíoch. Tá crochúna sagam. Nach wacha me héinead an seo le mo gá húl, agus me ce ompar héin mar bheith lean an tréci hon. Téach siad bheith a cains faoi rud a bheith faoin spéir, cofis an plú perfect tense fiú. Brianna, is umíúra chur gramadach na Frankie sé fún cainte ar am héin. Rita, sean scuile ceartad, ach ba an gúra am muicheam go leis má nína si go léad, má go leor? God, níidir daytime TV a quiz shows agus cartoons. Díntas arm nach nearna díran a bhád níos fear réir, mas rud a gomíntu ag brenn ar seoach lá. Ní raibh min an agna díar na ceisna, nuair a bhíos an gur tusaigh síon eicnam agus struc humorirt. Hí gur féidir leat na chláracha seoach mad gach lá. Sure, ní éonar dat le dean agam. Si sin de ra a héin. Don éon had a chuid ama agus a chuid dearagad a nestún mo gnó so well, fé fá gnó galore. Back on dangerous ground. Sorry. Hello. Katrina. Robbie, tá sé sa lepras. Hey. Katrina, hi. Oh yeah, Ken Tom. Okay, well, Tori Mr. Sheebditch. Okay. So, did we give me like Katrina reach? Yeah, just 'cause you're in gym. Oh yeah, Tom Kincher fish in. Look, Robbie, better go lig me away who nor lig two she's me leis an swing of feel lice and action, eh? Neil me can lig in ditch own chucky yen of the must come recorder. Ma thought I geary gahi here kavik flirter like Katrina shinda hin a hain. Ach no be exul my mishak fana clat. Oh, listen, Kevin go to Glock show out the rear. Like, Neil am a hurt sheep, yeah. Yeah. Agus cén or bhór come post mar chauffeur a Katrina. When Katrina says jump, you jump. Éisleat, dat a raw feli. Níl sin nach amity. Níl ein rod adring. That we'd torch cúis fish ní tá sin solar. Christ, Vanessa, níl we'd post like it's failing them around in echo mas mílum. Right. Sinné. Dain the railroad. Ach ní bhaid siúla amach lumsa níos mó. Ní mé sás a ghlacha leis an dara áit. Ní mé cosúla Bernie. Tá sam gur scéile úfásacha ach catú cúna thuirte man seo. Céir tásáid sa faoin gorgeous idir ealagus meid. Táda. Well, chaid sé gur tú rud a cén faoi dearan ar bhí sé bedeanna an Rheims. No. Well, nearna sí tá a mí éúnach nóair bhratú mí chun porteach. Bine
fárat is a gur an na grindshort suas. Look, ní arna sí táda, bhí sí táir, right? Tú cínte. Na chu mar sean goleornis le is bheim ra mí úsáid chahaintím nó nachra. Jason. Well, téanú rinne sí le chorástam ná gur rinne sí de neic gur dá fóm ceich le léamh. Ní sé céird. Chuir sé sin astam. Níor sé cheart a géis an éana. Tú ráit nach ra. Dí bocht. Right, tá mi sé go suas agus sergeant inis, agus tá me cheappa go cheartta tíocht neannach lam le me ceiciáil. Á, ní mé ggéirtá. Cén fá? Má hím ceantach grumpa me mar réime ar réir. Na mach me tréistá leis an tamsin bha. Seachríis. Níos mó cúis ríis le hiocht neannach lam. Tá mi sé go suas a réchaí. Cá mu takeíocht a hórtó be Jason. Cuoine, déach mu téine bheits mád céna lo. Tá báilem sa tú. Vanessa, ce fáilte cuoine? Níl me. Tá rud a cinnta mar thuúil sin le. Vanessa, tá sam orintanta go gapanta gur únseach meach. Is an ceart. Robbie, Céile. Tá mar buile leis. Jeall mé gom héin nach lig an dara be Amadan i dhéanamh dom. Níor cheart daine. So, tróna an nniuhris mé suas le Robbie. Ó, Vanessa. Bhí si tilt aige. Ach, níorna sé tead a spellach. Níorna? Bernie, beidir neach níon an seach cílar bitit. Ach ní féidir lom car sús le na cuid flirtal. I just can't help. Ná me seach nerid. Tá Robbie in a flirt. Honnig mé sé an móhar a bhfuil. Ní droch in a maithir, just tá sé in a flirt sin ilig. Ach fris sin críom móhar. Ceapan go méí bhád níos fear as single. Well, goile. Crum is rúine beh smidú an hain agus rach mud machar tan. Céirt fao de loverboy? Liam, is cum a faoi. Tá me céiste go le tamil nos. Fair. Can't live with them. Jack. Me? Was that thought of we black magic? No, not really. Seachas na seachláidí sin. Seachláidí? Forget it. Cén fá? Just bhí cúpla sin a chalíní ar scoil go labhart faoi. Yeah. Sílim nar ceachcha té bhaint bheith go lena le héad. Actually, tá roinnt chumacha go mar black magic. Chula an scéil se faoin bhar se agus sé chuir se gúsáid black magic agus dúsáid se le málacht chur a bhar se bhhaine chuid talamhhe. Agus ón ihe sin a rá gachaíthe chluiseach se tochailte ag go bhaineog. Agus nuair heach se mechan ní bheith duine ná deoraíán. Dúra gur anlachaí na marmh a bhí ag go bhaineog. Se agus ní antá ar hain ná ar a chláán gotí an lá sin gotí láháis. So, sinna go é mar ní chachas éon bhaint bheith go leis. Okay, Jack. So, bhfuil do bháthra se? Ceapan ghfuil sé ag teach a Argent. Oh, right. Yeah. Well, teir tusa lí, okay? Agus be mar caiint le amárach. Éimear? Yeah? Tú ceacair. Éimear? Ceart? Come on, Éimear, is fed le a aonse chum. Tá maic an mhaile bháis. Tá mim níoch faoi. Take nach me haim níoch faoi. Tá bróna. You're smaoine mar sin níos lóthir. Sin nach bhfuil tú hain agus Jason an mór leis. Tá sagam gur scéal tubaiste chaach. Tá me go feabsú. Ní mé an é chorás mín sin. Goile, duna má cup an cópa goid, okay? Jack. Yeah? Bhainna tá san seo go dtí go tuach go má mháile. Yeah, cénta. Bhí me gar a labhart le ar réchaí. An lad bort, go dtí spre túrad milt na mar sinna dhéanú. Ní clúam, cais an ar se a hostal sin. Ní táda mé fabalach mecsúd. Ní léna chuinte ar a gúsna táda. Chúil a gúil muiche chumú ag leit. Híg! Well tá! Ce cháiseach mé le eilí cheappa mar chaptíine chumórtas na bobanna.
Dealing with you, caught in a sham. What's that? Chappa nach leach a team mail in Eilish. Ach, neem maar a shield jar beater. On that Latin. How's Vanessa? Well, Sheila. Still come good to him because Katrina sauce to live him. Could you think it's good listen? Well, does she still are not well more on massa kyak the raggy or him no or Vernie? When the klugum did to hunt for the Fish of hell bent or goods for the guides nach rab. Tá buir fishing bit ní Katrina or Lido gumsa. Grim Knox will live she dated in her. Ní hogan she vein or their code na man. Quinny amach o farbanella. It's simple. Okay, Vanessa, in team Latin. I mean, tá nair velsin arm gur snog am a liam in the hishin or húdrum Vernie. A fin farch gin plaster alte. Mi je gallery in the hiche. A ke bein Johnny Harlow how she. Ní sin leis gillar be. Look, tá locht Kierna liam's ta Adamse. For fluk's sake, Vanessa, cop on. Could you the kittle am rea casa latse, herns a locht to go near Vrella, and never can she locht the beer in the fed? Tá brawn arm, Sheila. That was out of order. Leave you machine the canal. Tessa. Tá me just. Tá me heen agus Robbie H. Frish's house. Oh, tá buir fishing. It's all right. Do you go to the end of it? Yeah. Ik laat joch ganach dan. Okay, so tequila slammers all around. Tá bula isteach nóid chun litricha bhú an seomach. Ar a fágan nachtaí dó, Tá go roch roí ar fad. Caimí de léh rih a bhhain. Well, okay. Tar bhhaile amsa mar sin, agus réit mé héana agus Jack Engineer goit, a just tá ag an scriptnaí. Any écan mú tú chorabí na léanta seo bín a há graach sin. All work and no play, mar a dera? Okay, déna mé sin. Íntach, go mai. Tá agam nach bhacha sibh mór an lum le déanaí. Tá mé gurí stuff a melde agru agus cuid sé a chah amach. Well, níl sé éascaíach. Tá tú déanú nóir ceart gar ide. Ní sé go mád a bhain a bheith brenn siir I gcónaí. I see tá si leis an seanhain sin a ríis. Bhí an ceart an bris sús leis. Ní le out faoi Robbie ach ní le roiig Vanessa sin omsa. Oh, not túair an orderí. Ní linseach béal mór. All talk and no action. Jeez, my hen, Vanessa. Bhí tú an húla agus na stoffaige. Ja, was bhfuil bhfuil ceirtíontat? Ní léine ag ghulma bheits hart. Dúir tú é, agus tá mu délig látar í an sin bhfuil a bharni. Hey. Níl cead gasí go san náir sin lí. Okay, am I manish? Ach, Tom McLarrick, Tom Doherty, well, is that called Shinachoni? That's keen, yeah. Ach, bhar so gael tras na bhór, agus hecni, agus gana bheith trips all half is a lenin sin. Okay, Tá, fáilte rút go as na róm. thanks. Best bhfuil scéal rúna cín teag tá. Sure. Cé go tá lá taine bh. Bain for crá ceart as Jack. Más do go bé tá dead an fáiste sin? Ar sin seafóide haid. Sin nó tám gé. A go leorach go sinna bhfuil dá bhealach lob. Béidir go se pósta dánig se go ras na rón chuid bheith. Bléadar. Choláin is chuid rún héine bhaach. Ní chuil teint sa bíar amach. Couple of puttach le mhain a réchtín pala faráiste se. Lé cheanna lí bhin sin. Tá muc se agan na milte ag miní na sóige. Chn si éadach ar agus láfaí ar a dimimiigh sé chun na scoile leichi. Transvestite pig. Ach, smuoinnig ar an úna bhí orm nuair a chunig mé é ina hí ag an mórd am dinéire. sé má thuirm se ná go sílan an mucanis gur cadín beag é. Chaspáin mé an scan an béb an bhuc, so chuí go deocha leis feicáil nar rinne é. Tu gur a brenn féile? Ach, níor tháinig bisic ar. Tuaircúnmh dom le a hell, móra Jimmy Vihíil John. Is agad
Ní léon lucht ar an muc. Swa a mena tá cúra bh testa cean. Scríomhar eisice agus aber le gur bheitú seachas dochtú psichiatre s go mar le lecha chur síle. Cinnte níle litir seo tá rí. Ní bhecha so good. Tá duine ag an spocas. Mar Jimmy. Tom. Hiya, Tom. Carmel.